Amate yomoga kamatuere no mongina Evelyn Kemonto nigo bonere no moichano maiga yo mwana wa Bruce Junior oyubwato borema kugwa asoboraro busaregete asensemo ya shirikisho gotoke ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South gosabwa kusina gosombwa na mache asebona taratoka gwikira boniga nigo hoyo kuriye kirgo kyo MCA we ward yo Mheshimiwa Joseph Gwaro atarire amate yo na kurwa hengora yaya asebono harure okoboria gochi ase serikali ya county ya Kisii kwesokia na kobeka omukia wokuonekia buna omwana uyu na chikotoka muri kito Bethel Machini na rogoto igorera MSA ya mayakuru ensoko chinsa isato na roboti rwa senjera yobwikira Ematemo yomogaka kefa matwere no mangna Evelyn Kemonto urastinsemo cha shirikisho ewodi ya Kitutu Central County ya Kisii nigeri no moichano ekake wike ya mobono maiga yomwanobo oyobwato borema asamalita Bruce Junior Osirio bugima bwae yemaiga yogotamboka oborero obosaregeta chinsemicho anako sirio bugima bwae aseba morigiri ataratoka wikira bono iga nche tato mabo mwana yosirete roche eretu na mabasokana bwa mate sengeje daraja ya rengembe kanyarekana kaswaroche bitukoria chuma 4 kor chuma 4 twabere toko morigi sana ntora mwikera twabekira abantu rokito gwakana kera rituko lakini bado ntora faulu Wani kanto nare gosaba sengeje familia ane tari korara onje beka tindi korara tuchande geta bagore bagwete kabagatara twabere range wikingi mabono ndoche tindoche basa serikali atakonyira omukia bwo kumurigia omwana yo wikirabona igaturanya kabago koreta matunda ndonsi eye nonya maiga yo MCA bwe godi yo Moskedi ukinyarango koreta abantu abo bagasine kurigya omwana yo asatara toka wikirabona iga bono dero nari nanyora abantu abatangani nareteru no MCA kurukunga Duke nandatara murabande babere oteba ngamba bwatobomanyi lakini bono buna baswaroje mpaka baboni gambara irana timanye tinga mangana aba bakora na fauru bono ninganye tamachi egere ndorenga kingo kora ende guchimutu oyo kurigia ekirogo kyo MCA se wodi ya Kitutu Central so mwaka bwechiro na 2025 nebira Samuel Joseph Gwaro aka Emboga nigonya kabaga gutarire familia yo na kwa pore yabo asibono kuboriko kwa rurego cha serikali ya county ya Kisii kone kinganko bekera abantu abemebosakano ere banyako bakurigyo omwana yo kegima eri anyako baga gutoka egera nyako baga kweni wane amate yae etwachira rero kurigererio buraro ubugwagerete omwana omumurokeva agasombu na mache sengenjo ye daraja ya rengembe mwana agachikotema weta tanyorete no asa kubwatirira mwana agakaroche akairwa family ere so devastated family kumeti basinyire ngai bakonyoro bokonyi na twakwanire na dato mwa mwana agagoteba nga kirali tuko gagotumia chiri bubere kubeka abantu roche bamurigerio mwana goneri yanda likongu sana mbuyonyoro mwana ugo ne banga aru arosira nabo gutwaro bore mwake lakini ekero konyora nga tubwati mwana uyu inga asirete tumaitinki ogokora serikali tiragokonya kobegasie nkongu haki tigabe serikali mbwatisi enderero mwana Bruce achasa ndina mayenda manene maranere nabwate onyetalenge utali kwenyara serikali gakine mbwatisi ni monyora gatumweni sibuke naye nilio mwana sawa mtungu cha simuli akimongule sio mwana tu Iko okuborirwa nigo kwarure gochase abantu barachikorosia marrayo arasensemiyo arase hali embemono banyako bakobeka ebichunchugo eri gokonya abantu bari bayirirwe na mache gotoka bwanko. Tuko na huzuni sana kwa sababu ya hiyo daraja iko hapo mtoni na tungeomba serikali kwa njia yoyote ile kwanza tutafutie huyo mtoto. Hatulali hapa, tuko na huzuni kwa sababu ya huyo mtoto. Jambo lingine ni kuomba serikali ya kwamba kupitia daraja hiyo ikiwa vile ilivyo tunataka itusaidie. Kwa hivyo naomba serikali in every 3 kilometers tuwekewe vichungi. Sababu tumekuwa tukiambiwa kulikuwa na kichungi ngambo ile, tumeenda hadi huko tumepata hakuna kichungi. Kwa hivyo kama tungekuwa na kichungi na tungekuwa tushapata huyo mtoto kwa njia haraka sana. Kwa hivyo daraja tu si hiyo tu solution. Solution ni daraja na iwekwe vichungi. Tunaomba tu. Reporteria Ensoko TV kuraigo mochobo songo. Eritrea na Bethel Machini.